Хотугулы Линга Федеральный университет бастын научный ченчий иллеры России вираган онна наукатын граны гарты гестелер. Ол курдык федеральный тахамнах конкурске кетенче 500 брей керен турар. Манех республика үрдік ираган кахатын 4 брей егар анал граны бедделер. Онтын бедестері тейс условияны тулуер материалы веретиг анаммыт научный улага ананна. Биен крадыстах бұтархан тымныны эбетер год куяхы. Хайдах материал тулыеры ден университет аспиранра үй сылын чинчи еллер. Бүкінгі састабын тобулан аны материал хайдах оңғылар технологиятын токуйдулар. Аспирандар сүрінден икі материалы вертеллер. Тифлон онна полиэтилен. Оны анал оборудованияға аалан бербергелілер. Манытығынан өссі бөргөтен кытадынларын атын әттіктері әбен холбон бұру болан көрелілер. Лобра слоистый минерал один был той бор раган уган корабит. Это синтетическая нанопорошок, который наночастица ларами уган корен. Все то физическая модификация все это вот ультразвуковой модификация. Чинчии тимунен кордоко материаллар сюз юдбек радыстақ тынныгы тие бұғы ыстаммат бұғы тағы болалдары бит. Кемірі сол бұйыр материаллардан деталлар оңырын олық ара салатығар туаны қасып. Корнодобывающая промышленность деталлар болықтырын сөп. Бетер холовыр әлбақ кейбілерінен бұл күнгі тымныйға бемасыналар бұд алсыр, қымсыр, жасыр, ходовқа дейіндер бұд оңы қалар дей. Оны кейін күрдік деталларға сөп деп Лаборатория табуллар арийлары Кытай Чанчун куаратын химическай соботуттан интерегерген тұролар. Чуалан үрдік баттағында кран деталларгар сөптяқ материаллары оңырорго этигі тоқпүттер. Бүгінгі аспирандар технологиятын токуйдан тексер биттер. Бұд материалларға патент қас 2-3 патентға заявка ұпыппыт. Окурды бүгінгі күнгі дәрі бұл 3-й үйрәді бара тұрар. Холабыра бұл бүгінгі мұна аспирандар Каптонова, Юлиевна, Лазарева, Надежда, политетрафторатилен характеристикаларын үйрәді ролар. Университет научный бірейегір аспыцылға үлдархан анал граны анамбыта. Онтон бұйыл сетхи өссі үрдік. Россия үйрәғын наукатын гранығар тіксен. Чинчии өссі дірінгеған. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сақатыр Ивенетті, Чекускай.